Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil hamdan katsiran thayyiban mubarakan fihi hamdan yuafi ni'amah wa yukafi'u mazidahu ya rabbana lakal hamd kama yanbaghi li jalali wajhikal karim 'azimi sultani. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman katsiran katsira. ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين عدد خلقه تعالى ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته كما يحب ربنا ويرضى. اللهم بك أمسينا وبك أصبحنا بك نحيا وبك نموت إليك المصير. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين وعافنا واعف عنا. اللهم عافنا واعف عنا. اللهم عافنا واعف عنا وعلى طاعتك وشكرك عنا. اللهم زدنا ولا تنقصنا وأكرمنا ولا تهنا وأعطنا ولا تحرمنا وأثرنا ولا تؤثر علينا وأضنا وضعنا يا كريم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita masih berjumpa lagi dalam kelas maghrib ya. Minggu lepas tidak sempat pasal ada program dengan KUPSB, ada kerja di pejabat ya. Tajuk yang mau dibincang nih tajuk khutbah Jumat kemarin. Tapi tidaklah sama isinya ya. Kita sorot dari sisi lain. Khutbah Jumat kemarin menyorot ayat surah Hud. Surah Hud, boleh buka Quran ya, halaman 9, 10 dan 11. Ayat 9, 10 dan 11, halaman 222. Cantik nomor halamannya ya. 222. Tajuk khutbah tentang kesehatan. Ada teks khutbah Jumatnya di sini. Mensyukuri nikmat kesehatan sebagai anugerah Allah Subhanahu wa taala. Kita kadang-kadang lupa ya. Lupa masa sehat. Lupa bersyukur waktu sehat. Kemudian masa sakit lupa bersabar. Orang yang tidak mensyukuri nikmat masa sehat, sakitnya jarang bersabar. Sakitnya keluh kesah. Orang yang tidak bersyukur masa sehat bila sakit seperti orang jatuh di timpa tangga. Orang yang tidak bersyukur masa sehat bila dia sakit seperti jatuh di timpa tangga. Jadi orang bekalan ilmunya kurang, sehat susah, sakit susah. Sehat tidak syukur, sakit tidak sabar. Patutnya bila kita sehat, kita syukur dengan maksimum. Bila sakit, kita sabar dengan maksimum. Kurnia nikmat kesehatan ya. Terima kasih kepada belia yang memphotostat ya. Ada ayatnya di sini. Ayat berapa? 9, 10 dan 11 surah Hud. Boleh kita baca kalau pakai Quran halaman 222. Kalau yang pegang notanya ada di atas sekali, mungkin boleh dibaca lah ya. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Baca Quran ini ubat ya. Kalau baca sehat, masa sehat dia baca Quran, masa sakit berguna Quran itu baginya. Tapi kalau masa sehat dia tak baca Quran, masa sakit baru baca Quran, kemanfaatannya berkurang. Ya. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. ولئن أذقنا الإنسان منا رحمة ولئن أذقنا الإنسان منا رحمة ثم نزعناها منه إنه ليئوس كفور ولئن أذقناه نعماء بعد ضراء مسته ليقولن ذهب
السيئات عني إنه لفرح فخور إلا الذين صبروا وعملوا الصالحات أولئك لهم مغفرة وأجر كبير. صدق الله العظيم. اللهم اكتب لنا أجرا كبيرا. ولئن أذقنا الإنسان منا رحمة. Demi Allah, jika manusia kami kurniai rahmat, kalau badannya sehat, rezekinya luas, ahli keluarga semua oke, kemudian rahmat itu kami cabut. Ada kalanya rahmat itu dicabut Allah, niscaya manusia itu akan dililit putus asa dan rasa kufur, terlalu kufur kepada Allah. Ini maksud secara literal ayat itu. Maksudnya apa? Ada manusia dikasih rahmat lupa kepada Allah. Itu maksud ayat itu. Secara ringkasnya ya. Sebaliknya, jika manusia kami beri nikmat setelah dililit kesusahan, ia akan mendabik dada seraya berkata, kejahatan telah lenyap dari diriku, malah ia akan bergembira ria dan berlagak angkuh. Apa maksud ayat ini? Maksud ayat ini ada orang diberi nikmat, lepas kesusahan, lupa kepada pemberi nikmat. Itu maksudnya. Patutnya apa? Patutnya masa diberi nikmat bersyukur, masa dicabut nikmat bersabar. Nah, 2 minggu lalu ya, 2 Jumat lalu tajuk khutbah tentang syukur. Dibaca ayat nomor 7 surah Ibrahim di awal khutbah Jumat 2 minggu lalu. Wala in syakartum wa ista'zana rabbukum la in syakartum la azidannakum wala in kafartum inna azabi lasyadid. 2 minggu yang lalu. Ada kaitan khutbah yang kemarin dengan khutbah 2 minggu yang lalu. Kecuali minggu yang lepas itu tentang rasyuah ya, tentang rasyuah. Ini tentang mensyukuri nikmat. Kemudian ayat berikutnya ayat 11, illal ladzina sabaru. Hal ini terkecuali mereka yang sabar dan beramal saleh. Sabar waktu diuji, beramal saleh waktu diberi nikmat. Nikmat digunakan untuk beramal saleh waktu nikmat dicabut, waktu bala menimpa kita macam sekarang COVID-19, kita bersabar, kita muhasabah diri. Orang yang macam itu ulaika lahum maghfiratun wa ajrun kabir. Bagi mereka tersedia maghfirah, keampunan ya, dan ganjaran yang besar. Bagi yang pertama tadi susah, ditimpa musibah susah, mendapat rahmat susah. Kalau tak ada iman. Kalau ada iman, ditimpa musibah bersabar, menerima nikmat bersyukur. Lihat keterangannya di sini. Terkecuali mereka yang bersabar semasa ditimpa bencana dan saat datang malapetaka dan perkara yang tidak disenangi. Dan juga mereka beramal saleh semasa menerima kesenangan dan saat datangnya keselesaan dan keafiatan. Sebagai tanda bersyukur atas nikmat Allah. Ini keterangannya ya. Maka mereka ini tersedia baginya keampunan dari dosa yang mereka lakukan. Orang yang dicela dalam ayat tadi, dosanya bertambah. Masa ada nikmat berdosa karena tidak syukur, masa datang bala ditimpa dosa karena tidak bersabar. Berbeda dengan orang yang beriman. Dia menyikapi nikmat dengan syukur, menyikapinya, membawa sikap maksudnya, memberi sikap sabar terhadap nikmat. Malah mereka akan mendapat balasannya agung. Kita lihat lagi perenggan 3. Dalam ayat ini Allah Al-Maula Subhanahu wa taala menjelaskan bahwa keadaan di dunia ini tiada yang stabil. Ini gambaran kehidupan dunia. Bukan sehat terus. Ada sehat, ada sakit, ada sehat, ada sakit. Dulu sebelum COVID-19 stabil saja. Boleh musafir, boleh belajar, time cuti sekolah sesuka hati kemana-mana. Sekarang tidak boleh. Sabar.
sabar ya, jangan kelang kabut. Hidup ini tidak ada yang stabil. Sampai bila COVID-19 ini? Wallahu a'lam ya. Mudah-mudahan tidak lama lagi. Nah, terpulang pada cara kita membawakan sikap. Macam mana kita menyikapi, mengambil sikap terhadap bala ini. Malah sentiasa berlaku perubahan, peralihan dan kehilangan. Nah, kehilangan itu kematian lah, bagian kematian ya. Maka manusia sama ada beralih dari nikmat kepada mihnah. Mihnah itu ujian ya. Mihnah itu ujian. Mihnah itu ujian. Sama ada bertukar daripada nikmat kepada mihnah atau ujian, seperti kategori pertama yang dicela dalam ayat tadi, atau sebaliknya beralih dari perkara yang dibenci kepada perkara yang disukai, yaitu kategori kedua. Dua-dua tak betul. Jadi dalam ayat ini ada 3 kategori manusia. Yang pertama, kedua tak betul. Yang ketiga saja yang betul. Dalam banyak manusia yang hidup ini, yang betul hidupnya sedikit, yang tak betul yang banyak ya. Ada hadis diriwayatkan oleh Imam Tirmizi, juga disebut dalam khutbah kemarin ya. Hadis Imam Tirmizi daripada Muaz bin Rifa'ah, daripada ayah beliau, katanya pernah Abu Bakar Siddiq berdiri di atas mimbar lalu menangis. Abu Bakar naik mimbar menangis. Abu Bakar bercerita, Rasulullah juga dulu pernah naik mimbar menangis di atas mimbar. Nak membaca hadis ni. Hadis ini juga dibaca dalam khutbah Jumat kemarin ya. Sallallahu al-afa wal afiyah. Dan khutbah Jumat kemarin sudah dimuat dalam Pelita Brunei hari ini. Senang ya. Tengok Pelita Brunei sudah ada. Sama ada online di internet ataupun surat kabar biasa. Hadis ini ada di sana, tapi dalam pelita dia tidak dibuatnya, teks Arabnya dia tak buat, teks Quran dia tak buat ya. Dalam khutbah ada sallallahu al-afwa wal afiyah, mintalah kepada Allah al-afwa wal afiyah, kemaafan dan keafiatan. Kamu perlu minta kemaafan dan keafiatan kepada Allah. 2 ya, al-afwa, kemaafan, wal afiyah, keafiatan ataupun kesehatan. Fa inna ahadan lam yu'ta ba'dal yaqin khairan minal afiyah, katanya. Justru nikmat kebaikan yang terbaik setelah nikmat keyakinan adalah nikmat keafiatan. Nikmat nomor 1 dalam Islam, nikmat keyakinan, keimanan. Kalau dia yakin, datang dia ke masjid. Kalau dia yakin, dia dengar azan, dia sahut azan. Kalau dia yakin, dia dengan azan dengan telinga dan hatinya. Zaman dulu orang yakin 90% datang sembahyang berjemaah, sembahyang subuh macam sembahyang Jumat. Orang dulu yakin. Nikmat yang paling besar nikmat yakin. Nikmat nomor 2 al-afiyah, keafiatan. Tapi keafiatan dalam bahasa Melayu dengan afiah bahasa Arab tidak sama ya. Tidak sama. Walaupun diterjemahkan dengan kesehatan, keafiatan, tapi kontennya tidak sama. Kenapa? Karena bahasa Melayu tidak mampu menampung makna Arab tu. Keafiatan tu apa? Sehat badannya, meningkat imannya, terhindar dari dosa, terhindar daripada terdilet ibadat. Ada orang pergi masjid maghrib isya, balik rumah didiletnya solatnya. Nak jaga solat balik rumah pegang Quran. Nak dilet solat balik rumah pegang kebencian dan musuh Al-Quran. Terdilet semuanya. Bukan amalan 1 hari lagi, amalan seminggu boleh di-delete. Bukan amalan seminggu, amalan sebulan, amalan setahun, amalan seumur hidup di-delete dengan benda yang dia suka. Orang yang macam mana? Yang tidak terhindar daripada keafiatan. Kalau orang itu terhindar pada keafiatan, tidak mau dia dah letih beramal, dijaga amal ibadahnya. Maka zaman dulu Rasulullah SAW ada kalanya balik sembahyang isya, dia akan memantau amalan sahabat. Rumah ini dia lihat, rumah ini dia lihat.
Rumah ini baca Quran, rumah ini baca Quran, rumah ini baca Quran. Besok Rasulullah akan cerita, tadi malam saya lalu di sini rumahmu, saya dengar kau baca Quran, surat sekian-sekian, ayat sekian-sekian. Benarkan? Oh, katanya betul. Oh, kalau saya tahu Rasulullah lewat ke rumah saya baca best itu tadi malam. Ini saya baca biasa-biasa saja. Begitu sahabatnya. Sahabat mempertahankan nilai ibadahnya untuk meroleh keafiatan yatah. Keafiatan ini susah menerjemahnya ke dalam bahasa Melayu. Kalau dalam bahasa Arab besar kontennya. Bila diterjemah dalam bahasa Melayu, apa kabar? Sehat walafiat. Afiat itu damit, Pak. Sempit, Pak. Kalau bahasa Arab afiat itu macam mana? Terhindar dari dosa, terhindar daripada terhapusnya amal, terhindar daripada lunturnya iman. Subhanallah, subhanallah. Terhindar daripada azab kubur, terhindar daripada su'ul khatimah waktu nak meninggal, terhindar daripada azab pada mahsyar, terhindar daripada azab neraka. Afiat itu besar. Kita kena faham bahasa Arab. Kalau tidak, kalau kita guna keafiatan bahasa Melayu, dia maknanya sempit. Itu maka kita buat di sini keafiatan ya. Baiklah. Rasulullah berpesan di sini, mintalah kepada Allah al-afu, kemaafan. Dalam khutbah kita dirangsang, kita disuruh untuk meminta keafiatan. Tapi dalam khutbah dia tak sempat mengajar doanya macam mana. Doanya senang saja ya. Buka suratul Baqarah halaman terakhir. Suratul Baqarah halaman terakhir yang biasa kita baca, yang biasa dibaca waktu tahlil takhtim ya. Dalam khutbah kita disuruh meminta keafiatan. Mintalah kepada Allah keafiatan dan kemaafan. Buka Al-Baqarah halaman terakhir ayat 286, ada doa memohon keafiatan di sana. Wa'fu 'anna waghfir lana warhamna. Wa'fu 'anna, berilah kami kemaafan. Wa'fu 'anna waghfir lana, berilah kami keampunan. Warhamna, rahmatilah kami. Cantik doa ini kalau dibaca ya. Walaupun tidak dibaca semuanya dari atas, la yukallifullahu nafsan, ambil tengah-tengah saja. Wa'fu 'anna waghfir lana warhamna anta maulana. Sudah 4 di situ ya. 4. Wa'fu 'anna 1, waghfir lana 2, warhamna 3, anta maulana 4. Baca tu ya. Wa'fu 'anna waghfir lana warhamna anta maulana. Dah 4 isinya. Kita minta al-afu, kemaafan. Kita minta maghfirah, keampunan. Kita minta rahmat. Dan kita minta dilindungi. Anta maulana tu kita minta dilindungi oleh, dijaga Allah. Wa'fu 'anna waghfir lana warhamna anta maulana. Bagus juga ditambah dengan doa antara 2 sujud ya. Antara 2 sujud ada 8 benda yang diminta. Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Wa'afini itu minta afiat. Wa'fu anni itu minta al-afu. Baca yang 2 tuh. Allah ma'afini wa'fu anni. Allah ma'afini wa'fu anni. Dah selaras dengan yang disuruh dalam hadis, sallallahu al-afwa wal afiyah. Mintalah kepada Allah al-afu wal afiyah. Allah ma'afini wa'fu anni. Allah ma'afini wa'fu anni. Ya Allah beri saya keafiatan. Ya Allah beri saya kemaafan. Apa bezanya kemaafan dengan keafiatan? Al-afu yang sebut dalam hadis, selalu juga kita dengar doa yang imam baca doa, Allahumma innaka afuwun karim. Afu, kemaafan. Apa maknanya? Bila Allah memberi kemaafan, Allah tutup kes itu semuanya. 60 tahun dia, 60 tahun bersih. 70 tahun umurnya, 70 tahun bersih. Ibarat kertas bersih. Bila Allah beri keafiatan, tutup kesnya semuanya.
Kemaafan tadi ya, al-afu. Jadi macam mana nak berdoa? Allah ma'afini wa'afu anni. Yang 8 tadi ambil 2 terakhir. Allah ma'afini wa'afu anni. Mungkin dalam baca doa antara 2 sujud dia tak fokus. Kadang tak habis pun 8. Kadang tak habis 8 dah sujud ya. Maka kita ambil 2 terakhir. Allah ma'afini wa'afu anni. Ya Allah, beri saya keafiatan. Apa maknanya? Imannya meningkat, ilmunya bertambah, dosa dia jauhi, benda-benda yang menghapus dosa dia jauhi, dan benda-benda yang merupakan imannya merosot dia jauhi, puncak-puncak kemaksiatan dia takuti. Itu yang diberi afiat. Subhanallah. Allah ma'afini wa'afu anni. Baca doa yang dalam surah Baqarah tadi ayat 286 ya. Wa'fu anna wa'fir lana warhamna anta maulana. Doa yang dalam ayat ini untuk semua, untuk menyeluruh, untuk ramai. Doa antara 2 sujud untuk sendiri. Wa'afini wa'fu anni. Kalau untuk dijadikan ramai boleh juga. Wa'afina wa'fu anna. Senang saja ya. Wa'afini tukar dengan wa'afina. Wa'fu anni tukar dengan wa'fu anna. Allah ma'afina wa'fu anna. Allah ma'afina wa'fu anna. Allah ma'afina wa'fu anna. Jadi dalam hadis kita disuruh untuk memohon al-afwa wal afiyah, kemaafan dan keafiatan. Nah, tidak diajar doanya. Doanya sudah ada dibaca dalam salat, tapi kita tidak tahu, beda tukang kadang. Tidak tahu apa yang dia minta. Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Tidak tahu dia apa dia baca. Macam mana Allah nak ijabah ya? Macam mana Allah nak dengar doanya? Dia tak tahu dia minta tu apa. Dia minta Rabbighfirli, terhindar daripada dosa. Warhamni, dapat rahmat. Wajburni, ditutupi segala kelemahan dan kecelaannya, menutupi keaibannya. Rabbighfirli warhamni wajburni, menutup keaiban. Warfa'ni, dinaikkan derajatnya. Warzuqni, diberi limpah rezeki. Wahdini, diberi hidayah dan bimbingan. Wa'afini, diberi keafiatan. Wa'fu anni, diberi kemaafan. Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Maknanya hebat semuanya. Satu saja dapat selesai masalahnya sebenarnya. Tapi karena baca dengan penghayatan ya. Kalau tak sempat baca kelapa-lapanya, baca 2 yang terakhir pun boleh. Allah ma'afini wa'fu anni, Allah ma'afini wa'fu anni, Allah ma'afini wa'fu anni. Dibacanya 3 kali ke 4 kali ke berapa kali? Dari kan baca 8 kali tidak menentu, tidak selesai, tidak beres. Bagus baca. 1 pun tak apa, 2 pun tak apa. Rabbighfirli warhamni, Rabbighfirli warhamni, Rabbighfirli warhamni, Rabbighfirli warhamni. Tentu dan jelas. Paham dia apa yang dia sebut. Ataupun tadi yang 2 terakhir, Allah ma'afini wa'afu anni, Allah ma'afini wa'afu anni, Allah ma'afini wa'afu anni. Itulah dia ya. Bagus message khutbah ni ya. Ada hadis terakhir di sini, hadis riwayat Imam Bukhari tadi, hadis Tirmizi ya, daripada Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ni'matani maghbunun fihi katsirun minan nas, as-sihhatu wal faragh. Ada 2 nikmat yang orang tu tidak terasa. Orang tu rugi, orang tu tertipu, orang tu terperdaya dibuat nikmat yang 2 tu. 1, as-sihhah. Ini baru kesehatan ya. Ini baru mana-mana as-sihhah itu kesehatan. Sihat kata orang Brunei, sehat kata orang Indonesia ya. Kesehatan dan masa lapar, masa senggang, masa kosong. Masa kosong buat apa? Tak tentu nak buat apa. Patutnya masa kosong buat pegang Quran. Orang dulu ya, masa kosong pegang Quran. Masa sekarang orang tak tentu, tak ada masa untuk Quran. Kalau ada bagus ya. Tengok ayat dalam surah Al-Mujadilah halaman
542 ayat 6. Ayat ini sangat memberi takut sekali ya. Surah apa? Al-Mujadalah atau Al-Mujadilah. Halaman 542 ayat 6. Perhatikan sedikit. Ayat di bawah sekali nomor 6. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Yauma yab'atsuhumullahu jami'a fayunabbi'uhum bima 'amilu ahsahullahu wa nasuhu wallahu ala kulli syai'in syahid. Allahumma amanna bika ya Rabb. Allahumma amanna bika ya Rabb. Ini peringatan Allah ya. Mudah-mudahan ada kaitannya dengan hadis tadi. Dua nikmat orang itu selalu lupa. Yauma yab'atsuhumullahu jami'a. Pada hari kemudian nanti manusia akan membangkitkan semua manusia di hari berbangkit. Fayunabbihum bima 'amilu. Allah akan tanya dia semua yang dia buat. 24 jam diberi satu hari, apa dibuat dalam 24 itu? Akan ditanya nanti. Berapa menit pegang Quran? Berapa jam pegang benda lain? Akan ditanya nanti. Fayunabbihum bima 'amilu. Allah akan tanya apa yang dibuat orang tu. Ahsahullah. Allah kira secara terperinci, per menit, per saat. Allah kira. Wa nasuh, dia tak ingat. Dia tak ingat. Allah akan tanya, berapa usia? 50 tahun. 50 tahun itu berapa bulan? Berapa minggu? Berapa hari? Berapa jam? Berapa menit? Berapa saat? Akan ditanya nanti. Ahsahullah. Allah kira dengan terperinci sejak dari balik. Sejak dia dari balik. Apa dia buat? Anak-anak kita yang muda remaja, apa mereka buat? Kita pergi masjid, mereka buat apa di rumah? Cucu buat apa di rumah? Adakah ayahnya bimbing? Adakah datuk neneknya bimbing? Ahsahullah. Allah kira secara terperinci. Di sini terjemahnya bahasa Indonesia, semasa mereka semuanya dibangkitkan untuk hidup semula oleh Allah pada hari kiamat, lalu diterangkan kepada mereka segala yang mereka telah lakukan. Allah menghitung amal mereka itu satu persatu. Tengok di sini, satu persatu. Tengok ya, satu persatu dikira Allah per hari, per jam, per menit. Sementara mereka telah melupakannya. Dia tak ingat lagi apa yang dia buat hari ini. Hari ini pun dia tak ingat. Pukul berapa dia bangun tidur dia buat apa. Kalau dia pergi masjid, okey bagus. Balik masjid dia buat apa, kemudian dia buat apa, kemudian dia buat apa. Nanti akan dikira semuanya. Nanti akan dikira semuanya. Dan ingatlah Allah menjadi saksi akan tiap-tiap sesuatu. Allah menyaksikan apa yang kita buat. Maka perlulah kita baca doa tadi ya. Doa tadi kita baca banyak-banyak. Allahumma afina wa'fu anna, ataupun apa tadi? Wa'fu anna waghfir lana warhamna. Ataupun kalau nak baca ayat 285 surah Al-Baqarah juga boleh ya. Lebih pendek lagi. Sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Yang tadi 286 ya. 286 wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana. Jadikan wirid, jadikan amalan. Wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana. Maafkanlah aku ya Allah. Ampunlah dosaku ya Allah. Rahmatilah aku ya Allah. Engkaulah yang melindungi aku. Lindungi aku ya Allah. Anta maulana. Allah tu maula. Allah tu pelindung. Jangan pernah lidah itu malas mengulang-ulang doa ni. Simple saja ya. Ayo kita baca 3 kali. Wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana. Wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana. Wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana. Fansurna 'alal qaumil kafirin. Kalau kita baca dari awal ayat bagus juga. Dijadikan ayat dalam solat bagus juga. Kita sembahyang sunat, baca rakaat pertama amanar rasulu contohnya. Rakaat kedua dibaca la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Sampai di ayat terakhir
Sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Dia ulang. Ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Rakaat kedua dia baca la yukallifullahu nafsan illa wus'aha sampai kepada wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana. Yang dalam tahlil diulang-ulangnya wa'fu anna waghfir lana warhamna. Wa'fu anna waghfir lana warhamna saja ya. Ini kita teruskan kepada anta maulana. Kita meminta dilindungi Allah. Wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana. Wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana. Wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana. Kalau serius dia berdoa dari hati, meyakini kelemahan yang lalu, meyakini kesilapan yang lalu, ketinggalan yang lalu, dosanya yang bertimbun, dia yakin dosa itu bertimbun. Berdoa dengan serius, insyaallah Allah akan tutup kesnya. Wa'fu anna, tutup kesku ya Allah. Lupakan, abaikan ya Allah. Subhanallah, subhanallah. Allah tuh afu ya. Allahumma innaka afu. Ya Allah engkau maha pemaaf. Kenapa kita tidak minta? Allahumma innaka afu. Ya Allah engkau maha pemaaf. Mintalah. Wa'fu anna, wa'fu anna, wa'fu anna, wa'fu anni, wa'afini wa'fu anni, wa'afini wa'fu anni, wa'afini wa'fu anni. Kita perlu menghayati seruan khutbah Jumat ini tentang hadis Nabi sallallahu alaihi wal afiyah, mintalah kepada Allah kemaafan dan keafiatan. Fa in ahadan lam yu'ta ba'dal yakin khairan minal afiyah. Nikmat yang nomor 1 nikmat yakin, nikmat nomor 2 nikmat afiyah. Tapi afiyah itu dah sebut tadi, bukanlah afiyah dalam bahasa Melayu, afiyah dalam bahasa Al-Qur'an, afiyah dalam bahasa hadis. Tidak sama afiyah dalam, bukalah kamus Dewan kah, kamus bahasa Melayu Brunei kah, kamus besar bahasa Indonesia kah? Tidak tercovernya makna afiyah itu. Maka kita kena belajar. Imam Syafi'i mengatakan wajib belajar bahasa Arab, wajib belajar bahasa Arab, wajib belajar bahasa Arab. Bacaan sembahyang saja tidak boleh belajar. Kalau patutnya boleh ya. Yang 8 tadi, Rabbighfirli warhamni wajibni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'afani. Yang 8 itu tidak boleh belajar. Berapa kali disebutnya satu hari dalam sholat fardu, dalam sholat sunat, dia kena belajar. Keafiatan dalam bahasa Melayu tidak sama dengan keafiatan dalam Al-Quran, tidak sama dengan keafiatan dalam hadis. Kita kena belajar. Keafiatan tadi apa? Sehat badan, meningkat ibadatnya, meningkat ketaatannya, meningkat imannya, terhindar dari dosa, terhindar daripada kemaksiatan, terhindar daripada terhapusnya amal saleh, terhindar daripada terhebah amal saleh. Ada lagi terhebah, dia beramal tapi orang yang melurik. Dia sembahyang, dia bikin masjid tapi masuk akaun orang lain. Terhebah namanya. Dalam hadis muflis itu ya, Rasulullah menanya kepada sahabatnya, tahu kamu si muflis itu siapakan? Kata Rasulullah. Kata sahabat, muflis itu rendah bosen, utangnya banyak. Bukan itu, kata Rasulullah. Ya, muflis itu orang yang rajin beramal tapi orang lain yang mendapat. Ibarat memagar durian condong, batang sama dia, buah sama orang. Dia yang beramal tapi orang yang menuai. Kenapa? Lidah tak jaga, perasaan tak jaga, hati tak jaga. Lidah selalu melukai otak. Maaf, lidah selalu melukai orang ya. Lidah selalu melukai orang. Lidah tajam bagai sembilu. Asal bercakap, ada orang yang terluka hati dibuatnya. Akhirnya kezaliman yang dia lakukan akan dibayar dengan amal saleh. Itulah orang yang ditimpa apa? Rawan kepada keafiatan tuh. Bila kita nak faham keafiatan, apa itu afiat? Kita kena tahu lawannya apa, opposite-nya apa. Siang lawannya malam, sejuk lawannya panas. Keafiatan lawannya apa? Dalam hadis dikatakan iqab namanya, atau azab. Ada doa Nabi yang dua-dua disebut keafiatan, disebut dia punya opposite. Doa dibaca baginda dalam sujud.
Allahumma inni a'udzu biridhaka min sakhatik wa bi mu'afatika min uqubatik. Mu'afat itu lawannya uqubah, iqab, siksa, bala. Ya, kita kena belajar ya. Keafiatan luas maknanya, lawan keafiatan itu iqab ataupun mu'aqabah ataupun azab. Diazab lah ya, dia beramal tapi orang lain yang menuai, berarti dia diazab dengan dosanya sendiri ya. Baik, jadi dua tadi doa yang bagus sekali kita baca ya, 285 suratul Baqarah sama 286. Sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Ini jelas untuk menyeluruh ya, untuk ramai. Kalau suami baca, istrinya ampit. Istri baca, suaminya dapat. Mak bapak baca, anak-anaknya dapat, menantunya dapat. Datuk nenek baca, mudah-mudahan cucunya juga dapat. Sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Begitu juga doa yang terakhir tadi, wa'fu anna, juga menyeluruh. Wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana. Wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana. Wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana. Bila orang itu membaca dengan serius, berdoa dengan serius, Allah akan tutup case-nya. Tengok ayat dalam surah Furqan, renungan terakhir ya. Halaman 366 ayat 70. Surah Furqan, halaman terakhir. Bila orang sudah bertaubat kepada Allah, Allah dah terima taubatnya, case-nya akan tutup. Boleh baca sama-sama, illa man taba. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. Kalau orang sudah bertaubat kemudian dia beramal saleh, Allah akan gantikan dosa dan kejahatannya itu dengan kebaikan. Kata ulama, bila orang itu berbuat dosa, lembaran amalnya penuh dengan dosa. Bila orang itu bertobat, dosa tadi akan dipadam, masukkan pahala di situ. Ini janji Allah dalam surah Furqan ayat 70, illa man taba wa amana wa amila amalan salihah. Kalau orang itu sudah bertaubat, kemudian dia melakukan amal saleh, yang tadi banyak buang masa, buang usia, sekarang dia memanfaatkan masanya, menggunakan usianya, fa ulaika yubaddilullahu sayyi'atihim hasanat. Orang itu akan digantikan Allah kejahatannya dengan kebaikan. Kebaikannya akan dikembangkan, kejahatannya akan diabaikan, akan dipadam. Wa kana Allahu ghafurur rahima. Andangnya Allah itu Ghafur, andangnya Allah itu Rahim. Ghafur, mengampun dosa yang besar-besar. Allah juga Ghaffar, mengampun dosa yang banyak. Allah itu Ghafur, Allah itu Ghaffar, dua-dua ya. Allah itu juga Ghafir. Allah juga Tawwab. Tawwab itu menerima taubat. Tawwab itu penerima taubat. Jadi begitulah ya. Mudah-mudahan serba sedikit ya. Kita coba merenungkan ayat kalamullah yang disorot dalam khutbah, hadis-hadis yang disorot dalam khutbah untuk menyokong risalah ataupun message yang tertera dalam khutbah. Kadang-kadang dalam khutbah itu orang itu tak dengar pun khutbah, badannya di masjid. Tapi dia di alam lain. Keluar di masjid lepas khutbah, tanya, mana tahu dia? Mana tahu dia? Jadi itulah usaha kita untuk membantu risalah masjid, merenung ayat-ayat dan hadis yang disorot dalam khutbah. Kalau mesej khutbah boleh dibaca dalam teks khutbah ya. Kita mengembangkan lagi benda yang terlihat dari di sebalik teks tadi yang tersirat, di balik yang tersurat, ikut konteks bahasa Arabnya juga ya, ikut maksud ayat dan maksud hadis juga. Sebagai penutup kita baca doa tadi sama-sama ya. Doa dalam surah apa tadi? Suratul Baqarah. Sami'na wa ata'na, kita baca 10 kali. Niatkan untuk ahli keluarga, niatkan untuk mak bapak, datuk nenek,
niatkan untuk penduduk kampung yang masih hidup, yang sudah meninggal, niatkan untuk rakyat ke bawah dulu semuanya, niatkan untuk muslimin wal muslimat di mana saja berada. Sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. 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 Wa'fu 'anna waghfir lana warhamna anta maulana. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا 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 فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم عافنا واعف عنا. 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 اللهم عافني واعف عني. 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 Allahumma afini wa'fu anni itu boleh dibawa ke sujud ya. Bila kita sujud boleh dibawa ke doa sujud. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Allahumma afini wa'fu anni. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Allahumma afini wa'fu anni. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Allahumma afini wa'fu anni. Allahumma afini wa'fu anni. Allahumma afini wa'fu anni. Tempat berdoa yang paling makbul adalah waktu sujud. Banyaklah berdoa dalam sujud. Kata hadis sahih Muslim, aqrabu ma yakunul abdu min rabbih wa huwa sajid. Saat yang paling hampir antara si hamba dengan Allah waktu sujud. Fa aksiru doa, banyaklah berdoa katanya. Subhanallah ala bihamdihi, belum ada doa di situ. Itu ada tasbih, ada puji saja. Belum ada doa. Kita disuruh berdoa. Doa Rasulullah dalam sujud sangat banyak jenisnya, banyak variasinya. Kalau kita tak dapat tuh boleh dibawa doa tadi. Subhana rabbil a'la bihamdi. Allahumma afini wa'fu anni. Allahumma afini wa'fu anni. Allahumma afini wa'fu anni. Mudah-mudahan doa kita didengar Allah. Amin ya rabbal alamin. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Taqabbalallahu minkum.